den eigi kruis, met andere woorden, yu e tyari yu eigi probleem. Yu si, yu e show yu eigi kruis tapu yu baka. Go ahead. Is not worthy of me. No, no, yu no waardig, yu no de waardig fu volg Yahushua. Yu si, go ahead. He that findeth his life shall lose it. Yu si, èn den wan san e suku feni den libi dya ini a grontapu disi, den o lasi en. Èn fa yu e suku feni yu libi dyaso, yu wani meki en nanga skoro, yu wani go a wroko, san fa tu meki en ini a libi, yu wani abi wan bun diploma. Na so yu e suku yu libi. Want in het later moet je het goed hebben. Je moet, fa den man taki en? Je moet een goede man of een goede vrouw worden in de maatschappij. Ah, woord maatschappij. Stupid word. Ai. And he that loseth his life for my sake Yu si? shall find it. Èn den wan san lasi den libi om Yahweh Bahasham Yahushai ede, den wan dati o feni en. Èn unu, un lasi un libi. Want un no e focus tapu den sani dati. Un no e focus tapu grontapu sani taki un mus meki en ini a libi, un mus abi wan bun toekomst dya. Dati a e bedoel nanga yu lasi en, want na a libi dati un lasi en. Un no e focus na en tapu. Om Yahweh Bahasham Yahushai ede. Yu no man tu dede kba ini a world. San pe a world disi no de ini un ede. Na kon un e meki kobra enke hori unsrefi ini staat fu de hori a balans. Yu sabi toch? Maar voor de rest, de rest na dadelijk, jong, Michael, jong, Stefano, jong. This is not living. Ya toch. Disi a no life, mi man. Omeni people e denki taki disi na living. Disi a no life. Na ini slavernij yu de. Yu abi fu opo go a wroko ala mamanten, baka yu ati. Opo, opo go broko yu ede, a skoro, yu frow e taigi yu wan lo rommel. Yu si? Yu no man vertrouw yu frow. Den pikin fu yu o e rise up kon e gi bigi taki. Den familieleden fu yu o suku du sani omdat kande. Ei, boi, mi man, disi a no living, boi. Wan lo, yu e bai wan nyan na strati. Yu no sabi efu den frow san e de ini a sani ape de menstrueer. Yu no man, ini a no life. Yu e go na Popeyes, den fowru, yu no sabi fa bun den sma e wasi a fowru. Fosi den o lobi a blon. Yu no sabi fa a sma dati anu. Mi man. Yu no sabi, mi man, a no life, mi man. Yu si? This is not living, mi man. Ma living e kon soon. Lord willing, wi o korte pielek. Altijd wi taki. A de wan dra tasa. Yu sabi toch? Go ahead. Go ahead. Read. Arki, arki suma Yahushai, arki suma Yahweh Bahasham Yahushai si leki en mma nanga en p'pa, nanga den brada nanga den sisa fu en. Arki. Alright, go ahead. The book of Matthew, chapter 12, verse 46, and it reads, "While he yet talked to the people, behold, his mother and his brethren stood without, desiring to speak with him." Yu si, tijdens Yahushai ben e taki nanga a publiek, a ben de bezig e taki nanga den. Yu si? Dyaso, a ben e taki nanga den, èn dyaso en mma nanga en p'pa ben e suku en. Biologische moeder nanga en biologische vader, Jozef nanga Maria, den ben e suku. Yu si, want den no ben sabi pe a ben de. Yu si, go ahead. While he yet talked to the people, behold, his mother and his brethren Yu si, nanga den brada fu en owktu. Go ahead. stood without, desiring to speak with him. Then one said unto him, "Behold, thy mother and thy brethren stand without, desiring to speak with thee." Yu si, èn di mi bereken a sani ben lon tamaa helemaal. En mma nanga en p'pa nanga den brada fu en den no ben man go. Ma a sani den man, Maria of wan fu den brada fu en seni a boskopu nanga wan fu den man san de dape. Dan a man dati taigi Yahushai now taki, ei Yahushai, yu mma nanga den brada fu yu den snapu dya, den wani taki nanga yu. Yu si? Arki san Yahushai taki. Verse 48, but he answered and said unto him that told him, "Who is my mother, and who are my brethren?" Yu si, dyaso Yahushai taigi a man taki, suma na mi mma? Suma na mi brada? Go ahead. And he stretched forth his hand toward his disciples and said, "Behold, my mother and my brethren." Si, di a man taigi a man, toch? A man taigi a man taki, suma na mi mma, suma na mi brada? Baka dan a man drai, èn a man sori en finga go tapu den disipel fu en. Taki luku mi mma dya, nanga den brada. Si, go ahead. Verse 15. For whosoever shall do the will of my Father. Whosoever, winsi suma fu a nation fu Israel, no fergiti, a no winsi suma fu a heri grontapu, winsi suma fu a folku disi o du a wil fu en p'pa, Yahweh. Go ahead. Which is in heaven. San de na ini hemel. The same is my brother and sister and mother. Den sem wan dati na Yahawashi mma, brada nanga sisa. Si? Unu, fa wi e si en, na den sem stappen disi wi e follow. Na so wi e tyari en kon ini praktijk. Den brada fu mi dya, ini a tru, spiritueel na den man na mi mma, mi brada, mi sisa, den man na ala sani. Si? Omdat na unu e du a wil. Yahawashi. Yu sabi toch? Wan spirit, wan body. Wan spirit, wan body, wan doctrine. Si? 6. 6, 7. Read. Verdwaald, bro. Ephesians 4 verse 4. Kom lezen. 1 Corinthians 12 verse 13. By one Spirit. 35%. 35%. The book of 1 Corinthians, chapter 12 and 13, and it reads, "For by one Spirit are we all baptized into one body, whether we be Jews or Gentiles, whether we be bond or free, and have been all made to drink into one Spirit." Read that again. The book of 1 Corinthians, chapter 12, verse 13. Dyaso e taki abra den man sa de ini a wan spirit. Den man sa e du a wil fu a moro hei wan, toch? Ini a nen fu en son Yahawashi. Na den wan dati na yu brada, yu mma nanga yu sisa. Si, èn a e taigi yu fa den wan sa e du a wil, ini san den de, taki den de ini wan spirit. Wan leri. Den no de ini verschillende leri. A man disi no e taki so, dan mi e taki wan tra sani. Nee. Efu san mi e teach yu dya nownow de, efu a man disi mus snapu e profesai, of a man disi, of a man disi, of a man disi, of a man dati, yu no abi verwacht leki yu o yere wan tra sani. Na a sem sani yu o yere. Yu si? Go ahead. 1 Corinthians chapter 12, verse 13. And it reads, "For by one Spirit are we all baptized." For by one Spirit are we all baptized. Un dopu. Èn fa yu e dopu, a no nanga watra. Nanga a wisdom, nanga kennis fu a Bijbel. Yu si? Go ahead. For by one Spirit are we all baptized into one body. Into one body, a body fu Yahawashi. Go ahead. Whether we be Jews or Gentiles. Whether we be Jews or Gentiles. Winsi unu na den Jew, den Yuda ben de den wan san sabi taki den na Israelite. Èn den Gentiles na den Israelite san no ben sabi moro taki den na Israelite. Leki fa un de dya, un no ben sabi taki unu na Israelite. Ma un kon nownow taki unu kon sabi suma na unu. Yu si? Go ahead. Ma dyaso den kerkiman o taki, yu si den Jew, den Yuda, den man fu Israel nanga den Gentiles, na den strangers, na den tra folku. Nee. Na den Israelite san ben tan mindri den tra folku. San lasi ala sani. Read. Whether we be bond or free, and have, Yu si, bond or free. Go ahead. And have been all made to drink into one Spirit. Kan. Ala sani san wi e du na ini one spirit. One mind. Den wan san e follow Yahweh Bahasham Yahawashi. Yu si? Daarom meki a no ala Israelite group man come together. Omdat den man e teach heri tra sani. Den man dati e komoto fu doro. Unu no e komoto fu doro. Volgens a Bijbel un sabi taki, ei, den apostel nanga den elders sa teach unu a tru, na 100% tru den man e teach. Volgens a buku. Èn wi e luku ook tu, wi e research bepaalde sani, wi e si taki, ei, no, werkelijk disi na a tru boi. Yu si? Den man srefi e taigi taki go du yu research. Unu e teach yu, ma go du yu research tu èn luku. Yu si, den man e seni un ook tu fu luku den tra camp, arki den tra camp san den man e taki. Èn tyari kon ini verschil, dan yu srefi e si taki, ei, no, disi off. Yu si? Read. Ephesians chapter 4, verse 4. It says, "There is one body." There is one body, a body fu Yahawashi. Go ahead. And one Spirit. One Spirit. Even as ye are called in one hope of your calling. In one hope of your calling. One Lord. One Lord, Yahawashi, a no tu, dri, fo, feifi, siksi, 10 Yahawashi de. Wan Yahawashi, one Lord. Go ahead. One faith. Wan geloof. Go ahead. One baptism. One baptism. A wisdom nanga knowledge fu a Bijbel. See? Go ahead. One God. One power. Yahweh, go ahead. And Father of all. And Father of all, go ahead. Who is above all. Who is above all. And through all. And through all. And in you all. And in you all. See? Follow. Dus, unu dini verschillende spirit. Un abi verschillende talenten. But it goes all back to one body, one spirit. Leki fa mi abi a gave, mi abi a gave fu taki. Yu si, mi abi a gave owktu fu sabi bepaalde scripture. Ma dati mi no tranga ini so ete. A man disi abi a gave dati. Scripture. Yu wani sabi wan scripture, a man e feni, a man, dus dati na a man gave. Si, mi abi a gave fu taki, fu man break en down gi yu. Mi abi a fu teach. Mi abi a gave fu prophesy. Yu si, a man disi abi wan heri tra gave baka. A man disi abi wan gave fu vision. A man disi na dren a man e kisi. Yu si, bun krin dren a man disi e kisi. A man disi no abi a gave fu taki. Yu si, of fu go dipi echt ini den scripture. Ma a man sabi a tru, a man sabi den scripture. Ma kande bun aksi a man san na scripture, a man no handig so ete feni sne. Yu si, ma mi no abi a gave fu dren, mi no e kisi dren so vaak. Ma a man disi wel, dus na different talents. Ma na one spirit. Yu begrijp toch? Mi no e gade ini Corinthians, toch? Ya, ben toch? Go ahead. Verse 7, but unto every one of us is given grace according to the measure of the gift of Hamashiach Yahushua. The gift. Read it again. It says, but unto everyone, unto everyone of us is given, of us is given grace according to the measure of the gift, of the gift of Yahushua. Gave. Si, ala man abi en gave. Yu abi bepaalde brother san na yepi a man e yepi. Taki, ei, luku dya, hori a moni disi, du disi go a camp. Of, ei, luku dya, mi wani wan moni, kon boro wan nyan. Yu sabi, fu helper. Na wan gave dape. Ma yu de owktu ini a tru, yu e maak deel uit. Want a skrifi owktu taki, du fu a ai nanga mofo nanga, yu si, a skrifi owktu taki leki fa a body de, yu anu no e de a wroko fu yu futu. Yu si? Èn owktu a futu no man taki, a anu no man taki omdat mi no e du a wroko fu a futu, dus mi no de part fu a skin. Yu si? Èn omdat leki fa a man disi, leki un taki, leki fa mi abi a gave fu taki, fu teach. Èn a man disi no abi a gave fu teach. A man disi no man taki, omdat mi no abi a gave fu teach, dan mi no e hori thuis ini a camp yere. Nee. A anu no man kmoto fu yu skin. Omdat yu no man waka tapu a gron. Yu si? Yu ai no man kmoto fu yu fesi, omdat a no man du a sani san yesi e du. Yu si? Read. The book of 1 Corinthians chapter 12, I'm gonna start at 1. And it reads, now concerning spiritual gifts. Yu si, a man taki, now a man o go tapu den spirituele gave. San un kisi. Now concerning spiritual gifts, brethren, I would not have you ignorant. Si, ignorant, wat betekent not knowing. Den onwetend, yu no, den onwetend nanga den gave san un kisi. Yu si, go ahead. Verse 2, ye know that ye were Gentiles, carried away unto these dumb idols. Si, omdat ini a owru ten un ben de leki Gentiles. Gentile betekent strangers, vreemdeling. Ala den wickedness nanga den idolatry sani san un ben follow. Ala den sani dati puru. Go bun fara fu a moro heiwa. Si, carried away, tyari gwe. Yu si, go ahead. Ye know that ye were Gentiles carried away unto these dumb idols. Unto these dumb idols. Disi na wan bigi dumb idol. Go ahead. Even as ye were led. Even as you were led. Go ahead. Wherefore I give you to understand that no man speaking by the Spirit of the Most High calleth Yahushua accursed, and that no man can say that Yahushua is the Lord, but by the Holy Spirit. But by the, door a wisdom nanga understanding. Yu si, dus efu yu no abi a understanding, a wisdom nanga understanding fu a Bijbel, yu no man kon dan yu e represent Yahweh Hashem Yahushai. Yu abi en. Yu si, go ahead. Verse 4, now there are the diversities of gifts. Yu si, nu zijn er verschillende gaven. Diversities betekent verschillend. Yu si, go ahead. But the same Spirit. But the same Spirit. Arki bun. Arki bun. Si go. And there are differences. There are, ya, verschillen, toch? And there are differences of administrations, but the same Lord. But the same Lord. Si go. And there are diversities of operations. Operation, go ahead. But it is the same power. But it is the same power. Which worketh in all, in all. In all. Dus na a same spirit e wroko ini un alamala. Maar door verschillende gaven. Verschillende fasi. Verschillende fasi. Sabi toch? Go ahead. Verse 7. But the many. Romans chapter 12, verse 5. So we, being many, are one body in Yahushua. One body in Yahushua. And every one members one of another. Everyone members, ala man na leden. Wan fu wan trawan. Un no de a sem. You see? Go ahead. Na one body in Yahushua. Ya. And one body in Jesus. Ya toch. Verse 7, but the manifestation of the Spirit is given to every man to profit withal. For to one is given, ya, by the Spirit, by the Spirit, the word of wisdom. The word of wisdom. You see? Yu abi gave fu go om nanga buku wijsheid, sta. So a scripture, oh, ai, mi sabi na dya a de. Ma mi kan, oh, teki, oh, abi teki pikin langa. Mi sabi, ma mi go de, sta. Mi sabi toch. Oh, na dya a de. Ma tra man na dire, oh, ai, hori dya, na dya a de. You see? Go ahead. For to one is given by the Spirit the word of wisdom, to another the word of knowledge by the same Spirit. By the same Spirit. Dati na a punt. Si, dati na a punt. A sani e go baka na a same Spirit. Si go. Want yu abi wan lo brothers tu, den man abi fu taki, den man sabi history taki ya so, so, so ben psa, yu abi brothers baka sa sabi a Hebrew. Ya man sa sabi a Hebrews. Ya, want yu abi bepaalde man, bepaalde brada fu unu sani de dape. Den man dati, te yu luku den video fu den man, te yu wani sabi history. San betekent san a buku fu Daniel e taki, a beeld, a kopro sani kon miti a futu. Salakia, mi o gi yu moro switi. Mi o teki wan bun voorbeeld na spirit. Voorbeeld tapu skoro. Fu wan sabi wiskunde pingo, wan man san e teki natuurkunde. Dus na so yu si. Ma a no a sem diploma. Ma na sem diploma. Na spirit, e si. Dus ma na so yu si taki na spirit e wroko. Ah, e si. Wan simpel voorbeeld. Een simpel voorbeeld. Maar op het eind, a eind van de schoolrit, efu yu mus over, na wan tra diploma yu o feni. Yu o feni wan tra diploma, o feni. Na wi ala tu over. You see? Precies so a de, one spirit. Go ahead. Verse 8, for to one is given by the Spirit the word of wisdom, to another the word of knowledge by the same Spirit, to another faith by the same Spirit, to another the gift of healing by the same Spirit. Ya, ya, bepaalde brada, a man abi a gave fu sabi bepaalde wiri, taki a wiri dya mi kan dresi a ede ati san yu abi, of mi kan dresi a soro san yu abi. Bepaalde man abi a gave fu sabi wiri. A sani dati a no wan slecht sani. Na teki yu no mus teki a wiri dan yu e worship en of go wasi nanga en. You see? Of go smoke en. Leki fa den man e smoke. Sani na a wiri san den man e smoke. Marijuana. Na wan dresi yere. Den e kuku en, den e dringi en. Mi no sabi pisi sama na wan dresi. Dan den Rastaman e teki en. It is the healing of the nation. Un no abi repent. Not healing of the nation. Ema, the healing of the nation. Get that one spliff. Make you feel irie. Hello, no? One spliff make you feel irie. Dus fa wi e smoko tu hei, fa wi e slumber. Wi e sribi. Kon taki marijuana yu mus smoke en. A gron wiri a moro hei wan meki taki yu kan nyan fu den froktu fu en. Nanga yu kan meki en leki dresi. A no fu go poti ini watra fu wasi. Nanga prapi nanga wan lo rommel. Read. First Corinthians chapter 12, verse 10. To one, sorry, yeah, verse 9. To another faith by the same Spirit, to another the gifts of healing by the same Spirit, to another the working of miracles, to another prophecy. To another prophecy. En yu sta en a het srefi fu ala den na prophecy. Prophecy. Ya, toch. Kan. To another the working of miracles, to another prophecy, to another discerning of spirits, to another diverse kinds of tongues. Yu si, bepaalde man abi a gave fu taki ala taal. Yu abi bepaalde brothers. ini a buitenland, ini a United States. Te wan brada kon sa kmoto na Mexico, a man e taki a Spanyoro. Te wan bepaalde brada kon, a man e taki Haiti. A man e taki Haiti. Yu si, a man abi a gave dati. Yu si? To another, the interpretation of tongues. Yu si, bepaalde wan abi a gave fu man de leki wan tolk. Yu si, kande yu no e ferstan. Yu si, na judgment yere, kon tapu camera. Yu si? Luku san e psa, a man e rij psa nanga en wagi, banti klem. Na disi na den vloek ondro san a nation fu Israel e libi. Yu si? Oi. 1 Corinthians chapter 12 and 11. Dyompo go na direct a pen pasi na ai. But all these worketh that one and the selfsame Spirit. Yu si, ala den verschillende gave disi e wroko ini wan, toch, nanga a selfde spirit. Read. Dividing to every man severally as he will. Done. For as the body is one, For as the body is one, and hath many members, Leki fa a skin na wan skin, ma a abi verschillende ledematen. Yu si? Go ahead. And all the members of that one body, being many, And all the members being many, want na omeni members yu de. Yu abi a wroko fu yu tenen, yu abi a wroko fu yu finga, yu abi a wroko fu yu anu. Yu si, yu anu de dyaso recht, ma eigenlijk na so a ben de. Te yu sani en so recht, toch? A plata. Yu si, ma te yu drai en poti recht, a no plata. Yu si. Ma na wan wroko a abi, na wan bedoeling a de, san ede meki a de so. Yu si, boy. For as the body is one and hath many members, and all the members of that one body, being many, are one body, Man. So also is Mashiach. Precies so ook Yahushua de. Yu si leki fa wan body de, nanga omeni ledematen, futu, anu, ede, noso. Yu sabi toch, ma na one body, precies so ook Yahushua de, nanga den man san e du a wroko ini verschillende gaven. E go baka na a body fu Yahushua. Si, boy. For by one Spirit are we all baptized into one body, Done. Whether we be Jews or Gentiles, whether we be bond or free, and have been all made to drink into one Spirit. For the body is not one member, For the body is not one member, but many. But many. If the foot shall say, If the foot shall say, a futu o taki, Because I am not the hand, Omdat a futu a no a anu. Boy. I am not of the body. I am not of the body. Dus omdat a futu o taki, ei, mi a no anu, dus mi a no fu a skin. Dape yu de. Boy. Is it therefore not of the body? Is it therefore not of the body? Oh, boy. Omdat de anu, Ja, toch? Ja, toch? Boy. Verse 16. And if the ear shall say, A yesi o taki, Because I am not the eye, Omdat a yesi a no a ai, I am not of the body. A no wan ledemaat fu a skin. Boy. Is it therefore not of the body? Te ook yu lid van het lichaam. Omdat yu no e du a wroko fu a ai, dus dati wani taki yu a no fu a skin. Yu na fu a skin, ma san yu mus du na dati yu e du. Yu si, ma na ai go baka na a wan skin, yu tan na a skin. Yu si, go ahead. If the whole body were an eye, where were the hearing? Yu si, efu a heri body ben de wan ai, pe a yesi bo de fi yu? Wisdom, mi man. Yu si, wijsheid nanga kennis. Disi e meki yu wan real man. A no wan fu den tra rommel fu a grontapu. Sani fu a grontapu no e meki yu wan real man. A wisdom nanga knowledge fu a Bijbel e meki wan man wan real man. A no moni, a no wagi, a no gowtu. Ala sani dati na rommel. Read. If the whole were hearing, where were the smelling? Efu a heri body ben de wan yesi, pe a noso ben de san mus smeri? Pe a de? Yu si, go ahead. But now hath the Most High set the members, every one of them in the body. Every one of them in the body. A poti a yesi na a skin, a poti a ai, a poti a tongo, a poti a futu. Ala sani go na a body. Yu si, go ahead. As it had pleased him. Leki fa a e please a moro hei wan. And if they were all one member, where were the body? Si, go ahead. But now are they many members. Many members. Yet but one body. Èn ala heri sani disi, a voorbeeld disi e go na ini a tru. Taki ala brother abi verschillende gaven, maar ala sani e go baka na wan skin fu Yahawashi. A man disi e du a wroko fu a yesi, a man dya e du a wroko fu a ai, mi e du a wroko.